Hemari kiling ahem ningkan arjon kichoji asok habit ang narjo pila. Lakhain khoi rapor nilip kontinisi ke parlo hiriri hemai kiling arong amekar ahem asok uru habit ang narjo piet. Lason si ajo porpai 11:30 apor malom hemari kiling ahema alang ditum ningkan ise kichoji aphan kabirti asok an habit ang narjo piet. Lasi alang ditum ke si mati emisi po betorong pi seta me nang rap vek hapusi kachunu report lapen forest atu maphan seta me lahaya pi pen ke jok ji aphan ladak pen nang plung pi vek nang ji pusi tuning ripon pado Sobe aku litu maham along inar kibang pen ma hem anang tong pilot lo la pen litu kecuring tanga sok sitame nar ni peleng no pilap lo la sinon bang ke ni tum bang ke curi ke solan ju ang sitame siksa ang lo la pen ni tum ke non mat ke laha sok ke tunam nang puta tangka ko sata we asi laha pen ang sitame ne tum kithe ki dinga tum le ni tum hang sitame ni lang pon thala pen ra pon tha nang ma